Malaikat ko mello doang, manessa tarima doanna, iya ko idi tappangalang lamopa. Kasih kesempatan malaikat berdoa. Ya, kecuali doa ibu, doa istri. Apa itu benewe tiga kali lipat doanya lebih cepat dibanding doa suami. Kanya ko engka aga-aga melo tajama na anu maraja, tatitip ko beneta. Ma, tabe, illau doangengngi. Kagaga melo ipakedo. Magi-magi napassalama Puang Allah Ta'ala. Iya nakkai limanna iya tu. Masija tabbuka pintunna langi. Makotiha. Makanya orang yang hebat, lihat siapa yang di sampingnya. Soeharto. Hebat. Tapi wettunna mati Butin maga. Habibie, hebat. Tapi mati Ibu Ainun, selesai. Susilo Bambang Yudhoyono, orang hebat. TNI. Tapi mati Ibu Ani, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Itu rahasianya orang sukses. Iya nengka tau maka lemma bainena, istilahnya ridho benena, ko engka aga-aga napau lakkainna maderri nasapu-sapu arona nillau doangengngi, nasapu-sapu ulunna nillau doangengngi, mangillau ri Puang Allah Ta'ala, ipo tapassalamai kasi lakkaiku tasempoiyangngi dalle'na. Itu tiangnya aras itu bergerak. Yo pui di baine de sisa muduppai di gasulo ko makkada memang apa dalle nengka nakkada. Itu. Jaji siangka mettopi ya dua ehe. Ketika ingin melangkah melakukan sesuatu, titip kepada istrimu. Makirong, wanita yang tangannya lembut itu, kalbunya lembut itu cepat doanya diijabah. Tilo doangengngi. Iya ko makanja amalanna bede, makkada ya, "We, Pak Ustaz, macilaka tongengnga tuo," makkada magai, "De kasi nassempajang lakkaikku, tuli makalelle akkedona." Tania lakkainna masalah, bainena. Illau doangengngi nale hidayah, paddoangemmu itarima. Tuli mero magi je pun nakko magi je nakko, de nakko ti surokko. Cugre. Ngamu naseng mai manu lakkaiku Pak Ustaz ya manu-manu meka tolaiwi we. Illau doangengngi. Sekarang kan mega makkunrai tolai lakkainna to. Maega. Akhir-akhir ini kan banyak cerai gugat. Apa iya makkunrai namo kasiratu makkada utellekko de to natatteppa, namo congkiri utellekko, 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 de na berlaku. Napa alena yelli. Iya ko engka HP makkada cauka iya, cauka iya. De na, namo makkada ko cauka. Iya na punnana makkada cauka na bampangi selesai. Makko mati itu karena dia yang dilamar. Makanya itu makkunrai bukan hak milik, tapi hak pakai. Aja muta tersinggung gua. Kasara'na. Makanya Imam Syafi'i mengatakan istri itu sebenarnya bukan muhrim. Jadi iya tu beneta tania muhrimta. Yasengnge muhrim kan mahram. Mahram itu dua syaratnya. De nawedding ikawingi dan tidak boleh digauli. Itu mahram. Tidak boleh dinikahi dan tidak boleh digauli. Naiya bainewe, naiya siseng natu. No? Makanya istri itu adalah orang lain yang dimiliki. Makanya ko sigessai olina roane makkunrai suami istri itu batal wudu tanpa pelapis. Karena dia bukan muhrim. Magi na tania muhrim nasaba dia boleh digauli dan dinikahi. Yasengnge muhrim tidak boleh dinikahi, tidak boleh digauli. Ibu, anak, nenek, itu kan begitu. Itu muhrim. Tapi aja tapake iyaro ko loki Mekah. Pak de tahajji tarewa tu lomi Mekah majjenne. Ya tatama jennekangnge tarewa memang tawapa tasilleppo makkunrai rewa siki majjenne. Massu siki pole jennekangnge silleppo rewa siki majjenne. Insya Allah de tahajji tarewa lomi Mekah majjenne. Iya. Itulah pentingnya mazhab. Kada, oh, ku Imam Malik, makkuapi nappa batal. Itu penting. Jadi, itu ampe agamae, Pak, tak guru mana, Pak, itu fikih mencari jalan keluar. Kalau tidak dapat jalan keluar, kita keluar jalan. Iya, pada make. Aga hukumna narekko tau paboto massumbang? Engka paboto massumbang, passabu-sabu massumbang, papporkas massumbang, tako pakennai, wah, mia sidakkana tu pakenna sipaimeng. Biasa. Wedding ga itarima? Empat mazhab mengatakan haram. Nangka panitia masigi tarima sumbangan naissengngi anu masalah, akkeppai peppe matu ulunna ko surinna. Iya. Nomoro siddi sikongkolo. Nomoro dua anu hara de natolai. Nomoro tellu nacarepai onrong mapaccingi. Nomoro eppa de nabbarakka ibadana te gara-gara lena. Jaji eppa palu-palu tumpu mati ko panitia. Kalau ini fikih yang Masailul Arba ini, tapi ko i Syekh Yusuf Qaradawi kebalikanna. Nasa iya ko paboto massumbang ala laloi. Alai, tarimai. Passabu-sabu massumbang, alai. Papporkas, alai. Ambil saja. Apa iya ko de mualai napake boto, napake minu, napake maccule makkunrai, pede megani dosana gara-gara iko. Nama-nama gare. Loh? Pa iya nasa ko paboto nangka dina kanna misalnya 5 juta, nasumbangi 5 juta. Alai. Apa iya nede muala iya tu pede megani dosana situ. Napake si boto, napake si makko, napake si makko. Ina pede masalah ni gara-gara de mutarimai. Makanya tarimai tapi passalai. Kibuarangi kota napa moki sumbanganna pabotoe. Makkeda wedding ga ipake? Boleh. Iya ko mabbangung WC ki tapake koro. Mabbangung palla ki tapake, mabbangung manara ki tapake karena dia bukan tempat sholat. Di makkomiro. Engka to pendapat Imam Al-Jasuli, magampang pa iye. Naseng aja mutarima sumbangan langsung, akkibabanno kota amal maraja mutaro koro pinna pintue. Jadi, ko engka tau massumbang, massumbang, massumbang okoro, iya ko genna siula bukkani, nappa muala. Iya matu ko kusimun ritanai ko sumbangan age, makkeda de wisseng okko miaro wala. Selesai urusanmu. Itu? Coba. Itu yang dipakai. Makanya ko fikih pasti mappangewa tauwe, Pak. Karena walizalika khalaqahum, kata Allah, makko memang tokko ro pancaji, de muassiddi paham. Kene melo ka naseng Puang Allah Ta'ala hanya satu paham, saya bisa, tapi de umelo. Jaji, iya nengka tau nakkeda ciddi mi cocok, tau pusana iya tu. Apa Puangnge na melo newa. Jadi, de namarigaga, Pak, maddupa-dupang ibadah. De namarigaga, nasaba memang mega rupanna pendapat mako to, de namarigaga maddupa-dupang. Tasappani makkeda kega lebih amang. Makkiro. Aja takkeda kega magampang. Gitu. Kega amang, manessa makanjakku. Ya, makanya Imam Syafi'i kalau persoalan ibadah hati-hati. Akkatellu mo lebbi akkatellu kedo, batal sempajammu. Namo de mu akkatellu kedo, kumuniakangi melo kedo akkatellu, tettadi batal. Iko makkakka ko muakkoe satu, dua, tiga, empat, batal ni itu. Aregi satu, dua, tiga, empat, batal ni itu. Iya ko mata, ko aja nakko he, ko bano. Namo aka 10 iya kedo de to namarigaga. Karena gerakan kecil, cuma engka memang tutu ko to akale, namo kedo de to nadduka saka sempajang. Nomoro siddi matae. Nangka to massempajang. De nabatal iya tu. Namo kasiratu mappede-pede matanna makko de to nabatal. Yang kedua iya timunna. Termasuk iya pajjello iko mattahayya. Sibawa iyaro untuk aroane iyaro iyawai ciddi. Tapahanni to? Aroanewe. Iyaro iyawai ko kedo-kedo de nabatal sempajanna. Makkomi tu. Itu kan dibahas dalam fikih, Pak. Poda mi tu ko engka tau mabbicara ko sempajangi. Iya kero bicaranna de nasu biasa ka. Sila makkoro, katutu. Engka lalo pendapat tau panrita fikih makkeda wedding manenna. Aga nako massempajang imangnge nengka ula bolo lalo. Aga memu pa meko makkeda subhanallah. Ko makkeda subhana, aga naro salah. Gora ko makkeda hula tu yawamu pu imangnge. De namarigaga. Itu. Demi menyelamatkan tuh. Jadi itu begitulah ulama fikih. Jadi Imam Syafi'i, Imam Malik, Abu Hanifah berbeda pendapat, tidak pernah saling menyalahkan. Nasaba memang makkeda makko memang tiro Puang Allah Ta'ala paggangkai atanna. Iyo pui di makkokko ako dena pada pendapat nangka makkeda bid'ah. Na iya ko bid'ah neraka cappana. Wah, ini jadi masalah. Nasaba iya na dena pada pendapatna nasani sa neraka. Ah, iyana tu masalah makkokko mega. Coba gare, Pak. Makanya harus paham betul. Ilmu tasawuf itu ilmu yang tidak diajarkan agama. Padahal kan engka dasarna. Engka sahabat makkutana, "Fa aina Allah ya Rasulullah?" Kenriji monro Puangnge? Makkeda Nabitta, "Wallahu alal arsy istawa." Iyaro Puang Allah Ta'ala yase i monro. Kada, "Oh, yase ya Rasul." Kada iya, madeni. Senna pole ro side nasa, "Kenroi Puangnge ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Wallahu aqrabu min hablil warid." Iyatu Puangnge lebbi macawe ne ura allom. Pada-pada pakkutanana tapi lihat jawabanna. Apa iyaro na pammulangi makkutana ahli fikih. Passarea, iya ko makkeda lebbi macawe ne ura allom nasa iyana Puang. Makanya karena ahli tarekat yang dikasih tahu, sehingga makkutani kada kenroi monro Puangnge, makkeda Nabitta lebih dekat daripada urat leher. Padai narekko makkeda kenroi monro Puangnge, ko ga tau makkutana kenroi monro Puangnge. Pada iyatu narekko engka bale makkutana makkeda kenroi monro wae. Itu? Iya engka bale makkeda kenroi wae, padahal okki wae monro. Ko engka tau makkutana kada kenroi Puangnge. Kenroi. Iyatu ampe yasengnge mabela sibawa macawe, tania watakkale, iya mabela itu paringerrammi. Iyana demo ringerrang mabelako, iyako maringerrangko macawe. Iyanatu makkeda iya mato iya engka, iya mato degaga. Tapi aja ini patteru ya. Kan makkomi itu, Pak, Bu. Jadi itu agama sederhana, Pak. Ya ku ya aja mau tak sholat saja. Maka nak kang lima mije wajib baca to. Allahu Akbar, takbiratul ihram wajib. Fatihah wajib to. Syahadat siba salawat wajib. Kemudian bere sallallahu atau wajib. Kan lima mi baca wajib ku sempajangnge, Pak. Ya ko engka tau nasa ya de kasi nangka wasikola Pak Ustaz, de nangka na Pak Guru-guru kata massempajang, suroni lokki yoloku ne ya Pak Guru massempajang. Iya ko iya Pak Guru massempajang 5 menne na demo pa napahangi tau kunru tongeng iya tu. Na iya metu bai podangi makkeda Allahu Akbar misa gappau. Muapala daga alhamdu, wapala syahadat, bisa salawat, bisa bere sallam, bisa. Selesai. Makkeda aga niatna, maga gampang lo bano mabbere jama. Akkeda bano wakattai massempajang, iyaro sempajanna jamai Pu Imang. Allahu Akbar. Ko de namissengi niatna to? Iya ko de mopa, iya nakampa Pu Imang, kampa tono. Gampanna. Allahu Akbar kabira, kan sunna mi to? De nibaca kan rogi mi. Fatihah wajib, makanya harus dibaca. Dena iya tu makkeda nabaca imangnge aja nedi nibaca, makkeda manta sapi dena mejaji iya tu. Apa wajib mesti mubaca toi. Tapi makkeda Imam Malik hade, wasa makkeda aku makmuma. Iya tu ko mubaca tu iko de tu makmuma. Nangka hadis Nabi ta makkeda qiraatul imam qiraatul makmum, iya nabaca imang iya tu natu bacana makmum. Nasa maka pe nyamang ko makku itu. Aja banna muroko. Ada rokokmu imang. Jadi memang tidak ada selesainya. Ini makkeda makomi itu, makanya ulama silakan. Makkeda Fatihah wajib, bacaan surah sunnah. Makkeda lalu banta sapi. Iya ko degaga surah muapala na Fatihah mi bawa baca kedua. Iya pamulange wajib, iya kedua sunnah. Onro lomona. Roko ko wajib, bacana sunnah. Iya ko dega missa mubaca ko roko, ko roko bano maringerang. Iya ko meu makkeda idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, idi. Dena marigaga. Aja mo tapalla palangi. Tokko pole roko e wajib bacana sunnah, sujud e sunnah, wajib bacana sunnah. Jadi iya maneng mi tu okko tahiyya e dua mi wajib, syahadat mi na salawat. Bere sallallahu atau e wajib, lawa bio e sunnah. Jaji lima mi tu baca wajib. Maka apa tega tau nigi-nigi baca Allahumma ba'id baini, de nassa sampajang. Beh, maje nangka na sunnah e pabatali sampajang kagape yaseng. Ini kadang-kadang adab sholat orang menganggap, oh, yuku makiku. Ini yang kadang orang tidak paham. Tapi namo idi ustaz yang mandari to bingung nataro. Kada kinro si je malah kayak ida ina makaleleng. Kan begitu. Apalagi masyarakat. Makana ko iya apa, engkalinga muki ceramah matteru. Kamu ti pasti tambah-tambah. Kamu ti pasti tambah-tambah. Maga manako 10 napodangi te na digalle te ciddi. Makkitu. Aja mo tamangingi. Kalalo to ko bela apa de naringkalinga. Pole maccarama de ka tudang riolo. De ka coyoloi. Mabbicara, mabbicara, maja te de nagilingi, macai gaji maga. Tau taru pale. Napodama na takkede, ada apa Ustaz, de tu nangkaligai, ko de ni gorai. Jadi iya naro igorai pi napa nangkalinga, ah. Oh iya, makaro. Utanai ka, mape talo mangkalinga, mangkalinga paccarama na de tangkalinga. Nasaena, tania memang tona isa na cara mai ulellung. Barakka'na mi tudang. Pa iyaro Puangnge nalagani parengkalingakku, dena. Tapi engka mopa pakkulleangeng nalenga, iyako de wallolongeng okko parengkalinga, okko tona tudang. Itu luar biasa, Pak. Apa tau tudang mi okko tu, Pak, malolongeng appalangnge tu. Sijammi tudang okko, Pak, masero lebbi ni massempajang sunna sisebbu rakang, namo matinroi. De, iyasengnge pammase. Makkiro. Meloni sijang. Saya ini belum pernah kembali, Pak. Saya dari Masamba, kemudian ke Muara Badak, baru ke Bontang. Tadi pesawat langsung dari Balikpapan langsung ke sini. Jadi, dia pernah korewa. Makanya saya tidak terlalu fit ini, Pak. Jadi, sitongenna kan agamae makkomiro. Jadi aja tasussai, Pak, Bu, aja tamasussa. Yang penting ya ki sempajangi. Tajama mui. Napa tasaraka makkada makkomiro kasi ullewe, Puang. Selesai. Daripada Allahu Kan madupa-dupangi tu, Pak. Engka to kajijing. Allah. Weh. Jago mappasisambungi. Engka to nase aku memang abbolaku mania, Pak Ustaz. Lettu bamana masigi, Allahu Akbar. Cocok ni ko demo anenna. Pole bolana. De gaga. Mega je tau memacco na de napaeng kada makkuiro iye Imam Malik mannia memang okko bolana de metto nengka naleppa iyaro paringngerangnge lao ri Puanna natama masigi langsung Allahu Akbar. Apa sisumpu memang ni najokka. Iyo pui di. Nappai kaman ita. Oh. Dena cocok, mesti pakanjaki pema ko tottama. Maka de manta sapi. Iya ko bolamu nia aga? Nia sempajang atau nia melo lo massempajang? Iya ko kui bolamu tania nia sempajang, nia mi melo lo massempajang. Okko pututta to melo massempajang napa nia sempajang. Makkeda de, iya ujokka ko bolaku meka lo massempajang. Engka makkiro. Jadi makanya aja mo tappangewangi, Pak, ko engka tau langsung bae minta maka jili-jili mopi Allahu Akbar. Aja nakado iya napake. Iya pokok engka tau Allah. Wah, kan engka tu, Pak, ko Wajo, saya pernah singgah. Nakalasiangnga. Ika iya de wisseng, tapi mamunna naisseng. Jadi karena terbiasa, yo pu iya de wisseng. Kadang Allahu Akbar. Iya ri akkatabbere'na, padasi Allah kahe. Mana makala dalam sia wasengi rokok ni. Witai naulangi pemeng. Wita mani te ko sidappeku de ga solli. Mamakko mana mi gili mi nasettani apa. Susah memang, Pak. Nasaba iya metoro napake, nasaba de iya na de nasisambung sala-sala mati ujama. Kan kami to yakini mako tu. Nasa iya na de meto nasisambung podona mujama. Apa namu assitarimanna de gaga, assilettukanna de gaga. Mawatang apa ko tuli mai pake? Ngere, makanya bermacam-macam. Ya ko iya yang penting jokka lo manamoki ko decengi selesai persoalan. Mangko engka tau makkeda aja muassempaja ko rogi-rogi mite massempaja ko de na khusu aja na mujama rogi bamo jama ko de muhusu. Tau takabboro na iya tu. Na iya Puang Allah Taala pa akkaresoi minita. Tania to asselena. Iya muangka mattunru-tunrui ne jamai mappa ko milau makkeda makkomi kasi pakkuliah ko nisseng Puang Allah Taala. Orang datang kepada Allah itu sambil merangkak, itu yang lebih dirindukan oleh Allah. Aja na tapermasalahkan makkeda makko, makko, makanja pangkami matoto, makanja sempajang. Engka makanja macca maringerra, macca makko, tapi maderri de na makanja bacana. Maderri tongkai makkedami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." De na makanja bacana, tapi macca maringerrang. Engka to imang, woi, maka kanja baca, "Aqimis sholata," rate-rate, tapi de na macca maringerrang. Nah, iyatu sempajangnge tellu, baca, paringerrang, kedo. De na mungkin makanja maneng. Engka tau macca maringerrang tapi de na macca mabbaca, engka tau macca mabbaca tapi de na macca maringerrang, engka tau macca mabbaca, macca maringerrang tapi de na makanja kedona. Ka makkiro, jadi de nulle sukku e tu. Ya ku ya de meto ka sempurna, makanya ka sempajang sunna pattempele. Itu yang menambal. Makkiro, makanya aja tapalari ko puraki massempajang, onroki massigiri-sigiri, napa sempajang sunna. Pa itu pattempele, cuma engka tu tau masessa mato ko suro monri, Pak. Tau lao e malleppa, tapi de na sempajang parellu. Ya nalleppa te de gaccu yoloi. Maka raja katabbere'na, "Allahu Akbar." De na kena sempajang. Iyanatu tau matu masessa. Magai engka pattempele'na digawa dina tempele. Kan jama-jamangngi tu. Jadi memang ibadah kan begitu, Pak. Jadi saku ya, ibu-ibu ini luar biasa ibadahnya. Tapanennungeng, Ibu. Panennungeng. Zikir harus. Sempajang sunah duha minimal empat rakaat. Sebab itu sempajangnge ka pabbura maneng moje tu. Engka pabbura watakkale, engka pabbura uttu, engka pabbura lekka. Engka tau makkeda, "Wih, mangilu-ngilu liya uttuku, Ustaz. Maderri lekkaku mangilu-ngilu." Pabburana engka mo sempajang sunah subuh. Tapi panguppuna Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. De nakennai peddi lekka. Pabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iyaro. Jadi itale tu Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. De nakennai peddi lekka tu sibawa peddi uttu. Itu obat memang. Tapi sempajang sunah subuh. Iya ko Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua, de tosia tu ga tau maja sipa lettu akkasolangenna ku idi. Makanya itu pappolitik itu makanya napake. Supaya tipu-tipu daya muslihat musuh itu tidak akan kesampaian. Ya nengka tau lemmurengngi nyawa na melo pasolangi, ya ku iya tu tala panguppu de na mejaji. Iya to tu barakkana. Ya Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin. Engka to tu makkeda tau panrita, engka tudanna la kalamau. Tapi aja na tapake iyaro. Engka upaciddi, kega? Qul ya ayyuhal kafirun siba Qul huwallahu. Make Nabitta pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Ko Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, Qul huwallahu ahad rakaat tellu, rakaat kedua. Kega na meta pake? Pabbura uttu ega. Makkeda, makanja maneng, Ustaz? Ala maneng ni? Alam Nasrah rakaat pertama nappa Qul ya ayyuhal kafirun, rakaat kedua Alam Tara Kaifa nappa Li ila fi Quraisyin nappa Qul huwallahu katellu. Mola maneng ni? Iyana tiasa wirid salat sunat subuh. Kan makkomiro, Pak. Kemana mau tu gunana? Ulama kita kan dari dulu mengajarkan itu. Termasuk itu sempajang sunat duha. Kapa sedekahnya tubuh kata Nabi. Kemudian nena kata dari maka de marakoko uttuna dena duhana musuro pajokkai. Nasaba kan memang kade Nabitta, 360 na letona watakkalewe, passidakkani tu dua rakaat sempajang sunat duha. Iya ko patanrakangi, de mukasiasi mumate. Iya ko enneng rakanna, engka pintu suruga namanya babu duha, okko kuri palalo. Iya ko rua irakanna pammase. Makanya itu duha de itu napada. Iya ko dua rakangi tajama, pabbura uttumi. Iya ko appai, ya sugirang, de to kasiasi na to mate. Iya ko ennengi pintu suruga. Iya ko ruai pammase, tapi lolongeng maneng pole yawa. Mega tu to maddareke nasa, madduha muka susu tolipi makko muka. Ina dua rakami mujama. Iya ko engka tau pakkodonna 2 metere, nakalukui 3 metere, nadapi ga? De. Kan makkiro. Dan agama apa begitu, makanya harus ditahu, oh, iya ko seko, seko. Makkomi tu, makanya lakukan. Itu apalagi tu duha wedding passara-sara. Jamai jolo appa awal-awal, tengah-tengah si matu jamai dua. De na marigaga. Iya mi ko sempajang parellu de na cocok, makkeda dua na jolo, loro matu atu pasi patterru, de na cocok. Iya ko sunna makko tu wedding. Bahkan kalalo tu sempajang sunna apa, patanrakangi monrinna loro. Dua rakaat dibere selleng. Makkedai Nabitta itu dalam kitabnya Imam Al-Ghazali. Nigi-nigi tau massempajang sunna loro, imonrina loro patanrakang. Dua rakaat satu salam. Malampe bacana, metter rokokna siba sujudna, maka 70.000 malaika maccuri imonrina mancaji makmum. Kiga semalampe bacana, minimal 80 ayat. Makkada, "Wah, de apa kaga? Ya pala malampe." Inna atai namu pakkoling kasi ratu. Ih. Kulu Allahu aka 50, maegani. Iya ko rokoki baca subhana rabbiyal azim, oh, tambai subhana rabbiyal azim wa bihamdi, paggennai 21 atau 41, metta niat tu. Iya ko nulle jama ite tu napettai rokokna metta sujudna, malampe surana, makkedai Nabitta, 70.000 malaikat mancaji makmum okko monrinna. Dan itulah malaikat yang mendoakan dia siang malam. Makitu. Tapi metta memang pa kui jami melo sitengah jam. Pa sempajang loro e 7 mi menne. Jaji lebbi metta ini sempajang loro e. Kega tau makanja jamero. Iya nangka tau pade to nagana jama ko rewa lao bolana suroni jamai. Ko pensiunni. Manre gaji gratis. Kan pensiunan itu kan pendapatan semakin menurun. Jadi kan dena to majjama tapi engka mo patunjangan ucapan terima kasih dari pemerintah. Silakan manfaatkan itu. Kada pappedalle'na menghargai jasa-jasanya. Makiro. Aja tu ditaddareki, maje naseko mi, maje naseko mi, aja nangurus. Apa iya ko mengka no manengi dalle'mu tu mate no. Enggak makkomi tu, Pak, Bu. Jadi aja tamasussa, kongka aja, jangan, ndak usah permasalahkan. Iya tu kongka gaga nalengi Puang Allah Taala, syukuri. Ka makkomi tu. Aka iyaro Nabitta je makie, eh Puang, tanilawi, eh Puang. Aja nasogi ladde ummakku, metta ladde matu muparessa. Ko bahasa halusna, bahasa biasana. Aja tonna malampe ladde sunga'na, malampe ladde umuru'na. Madosai matu na metta ladde madosa. Pa iya ko 60 taung umuru, iya ko boto, i paling matanre 30 taung boto na paja, pa de nanulle lari ku yase'na iya tu. Iya ko umma'na Nabi Musa kagang ke 1000, 2000 taung umuru'na, 1800 taung, berarti iya ko boto i minimal 1000 tahun dia berjudi. Mage ganna dosana. Metta tu iparessa. Yo punana Nabitta makkeda 60, 70 taung, aja na malampe ladde supaya de na metta iparessa. Pancaji tu iya paccappureng supaya de na metta ladde icalla ko kiburu e na ibangkitkan tau e. Iya ko umma'na Nabi Isa, Pak, madosa, icalla lettu iya essoe depa napaja lettu ka malino, 1000 ni taung. Iya ke Nabitta imonri ummakku mutaro. Iya nappa makkeda aja mupabelaiwi Puang. Pole ku iko. Iya ko tergelincir iparewakengnga sija. Ya, iyanatu ko makkeda ko nalengi dalle Puang Allah Taala, nde tassampaja, tajangi abala. Nasaba makkeda Puang, oh, de narewa ko walengi dalle, napaturung abala e. Mapeddi manutunna nakkeda Allah Puang e, maingani. Kan makkiro. Iyanatu maknana la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko musukkuruki pappedalle utambaiyakko. Bettuangenna iya ko wale ko dalle untuk lima sempajang mo de upakennai ko bala, apa mainga moko na. Tapi iya ko de mo sempajang ko nareppai ko dalle mutajeng wale ko musibah. Apa iya pa murewa lokko iya ko makkuiro. Apa cie Puang Allah Taala ko to mabela. Makanya engka makkunrai wettunna tuli siba lakkainna monro mi manonton sinetron cakkoka. Ha, ha, ha. Sisenna maccanri lakkainna nappai moto, subhanallah, subhanallah. Nalai deceng, apa de nasempajang tahajud kene de nacanri lakkainna. Jadi caranya Allah memanggil kita ketika dia mendatangkan nikmat kau lalai, berarti engkau menunggu sebenarnya bala. Karena dengan jalan itu dia akan datang. Makkuami tu agama, iyanatu nakkeda gurutta, iya ko engka sukkuruki, nia tu natambai amoko tu. Aja tu lima dareke sianu mi je sianu mi maja naka tu lima dareke ko. Makkuami tu, Pak. Kemudian yang terakhir, ya, isuruh to ka nak bahas si cedde karobae. Iya karobae, Pak, jama-jamangnge. Tongengi sunna tapi wae matana-tana. Apa maderri ko nadapi wettu nakaroba cappui dui. Maderri ladde tu. Apalagi di Ogi engka siaja yaseng uleng cipi. Sulkaidah, isemeseng uleng cipi. Uleng macipi. Magi na macipi, purai napake dina maddamala, depa nasampa massappa dalle, namelo si mai jokka pamakkae. Tapahanni? Jaji, nengka tau mappabotting okko la Sulkaidah, cedde'mi passolona. Ka makkiro. Ina tu nakkeda musessai tauwe. Melo kasi iundang, matana tillau, ko de nalao, laui cedde mi nabawa. Jaji tuli sigaru-garu nyawana, aja mappabotting uleng cipi i. Paliwengi sisengi, nasaba makkiro, pura ipake dia maddamala, na depa nato sempa massappa, namelo si jokka pammekkae. Iyanatu nakkeda uleng cipi, bettuangenna macipi pakkalinongnge okko tu. Dena wedding yola mappabotting, iya lalo Nabitta ka botting di bulan Zulqa'dah itu. Menikah. Dena wedding, iyamitu nanawa-nawai. Makkeda makkuiro sitongenna, makkeda, "We, mani matu keluarga," makkeda, "Aganna je to mellau na degaga e." De to lao majai. Untuk menghindari itu, paluppa sisengngi. Aja mole koe. Makkomi tu. Upu idi makkeda uleng cipi, aga jero macipi. De, makanya tu tapanrita mega tu istilahnya, bembe genna taung. Kiasa genna taung, 2 taung jadi sito. De, yasengnge bembe genna taung, yako mega tammumu marajai molli. Ina tiasa bembe genna, nanre tauwe. Makkomi tu. Istilah maneng mi tu. Makkeda pemmali, ayasa pemmali, tania haram, tania to sunnah. Apa iyako makkedako haram, madosako. Iyako makkedako makruh, berarti meninggalkan sunnah. Yasengnge pemmali engka jana ko mujamai. Kega sepemmali, maserring wenni okko bolae. Natola dalle tu 40 essona. Tabbukka jendela gangka mangaribi, itu menolak rezeki 40 hari. Sandar di daun pintu, magampang nakenna lasa, tattola dallena. Itu di kitabnya Imam Sarnuji itu ada. Kan itu. Mattengngangi pake wajujue ni allulukang, itu menolak rezeki 40 hari. Wajujue iludung, makkedaki memang sessa ko baja ni allulukang. Itu tidak boleh. Ya mana natu kunrui dalle, Pak Bu? Makan di tempat tidur sambil berbaring, memanggil orang tua dengan namanya. Makan dalam keadaan junub, tidak ada wudu. Matengngaki moto, lai cukke isie dengan benda keras. Biasa dipakai aga makkeda jarung atau peniti, pakai mallega anu. Itu ndak boleh. Memakan sisa makanan yang terselip di gigi. Kan biasa to magori sinna cukke napa? Itu ndak boleh. Ini, engka mana tu, Pak? Iyanaro naseng pemmali, apa makkeda mage? Iya ko mujamai engka tu jana. Demu madosa tapi nakunrui dalle. Iyana riaseng pemmali. Engka pemmali bid'ah, la kunru pahang. Nah, begitu. Ini penting. Kemudian, iya nak karoba, ku iya karoba ki, Pak. Tania kami matoi. Kiga tau mampu makkaroba, yasengnge tau mampu makkaroba, itu narekko genna idina napake. Nangka mopa wedding napalanca. Ini tuh. Katoji tu tau nasa, deji tu mampu Pak Ustaz, tapi tatellu buku pelo na siesso. Begitu. Nappa nia tu karoba, deji tu napitu tau Pak tama si de saping, pitu mi aseng. De napitu tau, pitu aseng. Apa iya ko asatta tamba asekku, makkeda iya karobae uneakang untuk aleku, baineku sibawa anakku. Iya ko ciddi baineku arua anakku tamba iya berarti 10. Iya ko iya mana rote berarti 70 tau wedding tassiddi saping, tapi dena 70 aseng, pitu mi aseng. Jadi iya ko alakkai makkaroba itu untuk diri, istri dan anak. Kan Nabitta makkeda, iya bembe wakkarobang untuk aleku, istriku dan anak-anakku. Jaji aja takkeda pitu mi tau tama, de, pitu mi aseng iniakangi untuk keluarga. Kecuali anak yang sudah mandiri mesti mengkorbankan dirinya. Iya mi ko nasar de na cocok, mesti idi de na cocok anakta sibawa baineta. Patinja ya bagian mana to pada ginna. Paham ya? Makitu, engka tona tu pendapat di manta sapi, maka de nengka tau mappasipulu karoba, mappasipulu di ulang-ulang mendaftar. Makkeda 100 sabbu siulang atau 200 sabbu siulang, makkeda manta sapi itu nasar. Tinja iya tu. De na wedding monre daging karobana mesti mau bagaimana. Yang patungan itu, engka to tau patungan pak kantoro atas nama. 100 tau ciddi saping. Tania karoba sanna iya tu, iya tu yaseng sigaru-garu. Iya ko meloki pitu na tau tapatama asenna. Iya ko bembe satu nama, sapi tujuh nama. Tapahani to? Iya ko de tamampu makkeda iya apa engka to to naseng, "Ai beneku no patama rogiki." Nasaba de napaccoki tu lolo wija-wija ko bainewe. Idi nattama nappa taniakeng untuk alena. Kan Nabitta makkoro. Dua tu bembe nagere Nabitta ko makkarobai. Satu dia kurbankan untuk diri, istri dan anak-anaknya, satu dia kurbankan untuk umatnya yang tidak mampu berkurban. Makkiro. Itu kanja'na karobae, Pak. Jadi usahakangngi tagangkuleangengngi ero makkaroba, tapi aja tosi takkarobai di malam mana-manangngi daginna. Engka tau mate yakkaroba wedding, yako engka wasiatna apatama asenna. Yako degaga wasiatna, asenna tau tuoi mupatama, suro banni niakangngi appalanna lokko to matewe, selesai persoalan. Makkiro, makkeda wedding ga sigaru karoba tau mate tau tuoi wedding, pu imam iyatu mapeddi ulu, kunnia iko nakkeda dena wedding. Seddena wedding sigaru tau tuo siba tau mate, magai. Pu imam marejjing apa akkaduai mappangolo, makkeda siddi karoba untuk tau mate, iya sesana, iya makkeda aja mpasigarui. Makkiro padahal wedding sigaru, mega tu mitau ka naseng iya tau mate koro, masa ge menre tau mate makkeda tawaku iya iya. Jadi masalah. Ini makanya itu yang penting. Tapi anniaki, yang penting engka niat insya Allah lala. Ini Puang Allah Ta'ala. Yo, pemiko tuli maddareke degaga. Nah, itu kurban itu kan bagi tiga, sepertiga untuk berkurban, sepertiga untuk yang hadiah, sepertiga untuk sedekah. De tu gar tawana Pak Gere. Makkeda kamaki tawana Pak Gere itu diharamkan. Ndak boleh. Engka tidi makkeda tawana ulunna, degaga. Iya mi, de tu nawedding yale daging mamata Pak Gere dengan kedudukannya sebagai pemotong. Itu haram hukumnya. Makkeda pekko pale, passidekkami atau hadiah. Makanya makkedaki, purani maggere Pu Imam, makkeda pura kada alengi hadiah Pu Imam. Alengi passidekka. De na marika, namo apa appanna melo talengi jaji to. Iya miko makkedaki, tawana Pak Gere berarti itu upah. Kurban yang disembelih tidak boleh pakai upah. Tapahani to? Hati-hati ki di Pu Imam. Nah. Termasuk ko to maggere karoba itu harus tenang. Suroi te maddeppe, nappa millau doang maneng. Sebelum mitti darana iyatu daging anu yakkarobangnge, lettu ni appalanna. Di situ pintu langit terbuka menunggu. Makanya suroki millau doang. Iya ko napaddeppeni pisona imangnge, nappa natutu matanna cinampa natajengi nappasa'na, na iyaro mallau lisue makkoe, iya ko tamai nappa nagere, na de to nasempa massu napettu goro-gorona de nabbau daginna. Iya miko massu inappa nagere, mabbau daginna tu. Itu ji kuncinya, Pak. Makanya di imangnge alliki piso paggere, aja na bangkung, pada iya balu makkokkoe, bangkung, makkedaki di bangkung paggere, tania bangkung pabbere apa? Pera oto nakkibua bangkung. Tania bangkung asenna itu pera mi. Kikiri mestinya beli yang memang parang. Karena makan situ Böhler. Böhler K1110 itu Jerman. Bangkung memang to jaji. Laipatarangi mani nakia ki buara wanua. Tapi iya ko maggereki ciceng migetteng mako. Itu lebih tajam daripada silet. Itu ketoya itu Tramontina. Kemudian ada juga Damaskus, baja Damaskus. Ada juga yang seperti yang saya pakai itu FD Jerman. Kalau Tramontina itu Brasil. De mi nulle kasi ko Pu Imam melli, apa engka 3 juta ellinna, engka 1,5 juta. Iya ko ampallo'na mi pole napake maggere mi nalliangengngi, 3 tau de na mekenna. Makanya carana idi masigi e melli bangkung atas nama inventaris masjid, tapi imangnge parakaiwi. Iya ko tasselle imatta tapalette i bangkung. Itu lebih mudah. Daripada kasi tolia ro bangkung nappa sigarigi isinna. Iya kero Pak cica memang tomi. Iya naratu limae makoni lokko cappa'na nappa lai getta makkoe, selesai, langsung dapi bukunna. Serre memang itu. Kalau itu yang dipakai. Pendek, makkomi lampena. Tapi iya meto ko tissu sisa mi le jori makko nappa pangasana itu de niasa pada di honing istilahnya. Mallibumi, laipakkoami bang akkatellu, nappa ibali akkatellu, itu sampai 3 tahun dipakai de namakunru. 40 sapi tagere depa tasai. Itu kalau itu. Dan itu baja istilahnya zero karbon. Memang de napamolei darah. Karena memang bangkung memang to jaji. Yo pu idi bessi perak ya kibua bangkung. Iseppo niaseng, de nulle makanja e. Itu memang ada, Pak. Makanya mahal. Itu napake Arab e maggere unta. Itu. Lalo mi okki yawana napake. Itu satu kali karena memang tajam itu. Ini, kayak aja na masessa kasi olokolo lala di matana. Kayak makro biasa lalo karuntu ima dua bangku napake. Nagiri makkona nak deper ngenal sicik dia pakko dako be. Magaban. Ini kan jadi masalah. Kayaknya itu bisa menyiksa binatang. Apa iya tu ko matarang ya, gaga pak de narasai. Madari tu toko sapingi nappa buah pe mako ko matarang. Nasaba nasengi de nigere. Maga je idi ko to nangka du matara tappa serre bami lalo de disadia betta pitu matu nama passe, oh, madari je pale. Itu ko du matarang. Makko mati itu ko piso de narasa iya tu sehingga dia tidak merasa sakit. Itu kanjana, Pak Bu. Makanya penting juga hati-hati. Apalagi ko ki yolona sapinge. Kegane? Nasa to. De nulle malunra sapinge tanre. Namo maga jagona te mannasu de nulle. Tuli pada buli sayang. Itu sehingga dilarang. Penutup. Engka tu onrong nitarima paddoangeng ya. Malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah. Tabbuka pintunna langi ko tu, Pak, pada malam itu. Iya ko millau doang itu te tembus ko langi. Iya ko iya tu napake te millau doang setiap waktu dia berdoa, de natinro lettu ele nasa gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani mancaji wali iya tu tau. Apa ijempu jasana ko ki guru. Taddettu ko tu bujuna ko ki guru. Makanya tu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu hilang jasadnya di kubur. Pak, iya pasuru itu gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara. Dan saya pernah tanyakan, aga naseng, iya tu gurutta na wali. Tadde memang to naseng. Apa iya pasuru, pawalunna usapuru itu degaga isa'na lettu yawa. Itu langsung dijemput. Magai engka meto tau, Pak, de namelo natanra tana watakkalena. Massakka tanae de namelo solangi. Iya ko Suratul Mulk nabaca te de naburu watakkalena, tapi de dijemput jasadna. Iya ko sikkiri nappasa napake tau de namakabong. Itu sitongenna. Kemana tapi aja ni berapi mana. Saya kira cukup sekian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.